Berbagai destinasi wisata menjadi tujuan warga wayah libur panjang Lebaran. Salah satunya siring nang memanjang di kawasan Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah. Di siring ini terdapat wahana skuter listrik nang mulai tren wan digandrungi bubuhan remaja di Banjarmasin. Wayah ini tetap berada di 0 kilometer. Berbagai destinasi wisata menjadi tujuan warga wayah libur panjang Lebaran, salah satunya siring nang memanjang di kawasan Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah. Di siring ini terdapat wahana skuter listrik nang mulai tren wan digandrungi bubuhan remaja di Banjarmasin. Wayah ini tepat berada di 0 kilometer. Pengusaha wahana skuter listrik Rahmatullah wayah ditakuni Prima TV kamarian Sabtu 7 Mei 2022 memadahkan, wahana skuter listrik sudah dibuka di dua tempat, yaitu di Banjarmasin wan Banjarbaru. Menurut Rahmatullah, wahana skuter listrik ini tercetus dari adanya wahana nang sama di Kota Malang, Jawa Timur. Kemudian muncul ide untuk membuka wahana tersebut di Kalimantan Selatan, sedangkan kota nang dipilih adalah Banjarbaru. Ternyata, rata-rata warga nang bermain skuter listrik ini adalah dari Banjarmasin, sehingga wahana ini pun dibuka pula di siring 0 kilometer. Rahmatullah memadahkan, hanya dalam hitungan hari dibuka di Banjarmasin, urang nang mendaftar ingin bermain skuter listrik sudah hampir 100 seharinya. Ya, dari awal Ramadan gitu jalan. Jadi tercetus adanya skuter ini? Tercetusnya sih sebenarnya dari mantan pacar nih, kan cerita jujur ya. Mantan pacar saya ada di Jogja. Nah, karena seringnya berhubungan, saya sering lihat nih story Instagram dia main skuter. Nah, dari story itu awalnya keluar ide saya buat buka skuter juga. Kan kebetulan di Banjar sama Banjarmasin nggak ada tuh. Nah, makanya mau buka di Banjarbaru dulu karena saya tempatnya tinggalnya di Banjarbaru, buka di Banjarbaru, baru buka di Banjarmasin. Untuk saat ini ada berapa banyak skuter? Nah, kalau skuter kita 30 unit untuk saat ini. Di Banjarmasin? Kalau di Banjarmasin kita baru coba 10. 10. Iya. Sisanya di? Sisanya di Banjarbaru. 20-nya. Iya. Antusias masyarakat gimana dengan adanya skuter ini? Luar biasa, karena kalau misal Mbak lihat langsung nih, kita barusan datang, skuter kita langsung ludes gitu loh. Iya. Langsung habis. Kalau untuk biayanya sendiri, tarifnya? Kita tarifnya 35.000 untuk 20 menit. 20 menit. Iya, free foto sepuasnya sama fotografer andalan kami. Kalau untuk apa nih, spotnya, spotnya sendiri? Spotnya sendiri kita cuma pakai tempat di poros jalan, karena di sini nggak kayak di Banjarbaru kan ya. Kalau Banjarbaru kita pakai balai kota, kantor pemerintahannya di Banjarbaru. Kalau Banjarmasin sih masih belum dapat spot wisata yang oke lah. Rahmatullah menambahkan, wahana skuter listrik per urangnya hanya Rp35.000 dengan durasi waktu 20 menit, bisa dinikmati dengan berkeliling di kawasan siring 0 kilometer serta mendapatkan foto gratis.